У нядзелю 10 студзеня ў кафедральным саборы Кірыла Тураўскага ў Брукліне беларускія вернікі адсвяткавалі Раство Хрыстова. Святочную літургію адслужыў уладыка Святаслаў. Напрыканцы набажэнства ён уручыў доктару Расціславу Гарошку ордэн мітрапаліта Менскага Мельхіседэка за асаблівыя заслугі перад беларускай аўтакефальна-праваслаўнай царквой. Архієрейство, нехай Господь Бог помине, царстві твоїм завжди нині повсякчас, на віки вічні. Великих архиереев, весь святарский, диаконский, монашский чин, весь клир церковный, Боголюбную Богом захованную Украину, это Злученные Штаты Америки, президента, Рад Боярствує, Боголюбную Богом захованную Украину, мать нашу Беларусь, весь белорусский народ наш, что живе на Батьковщине и в замежье, шанованных незабывных засновников доброчинцев парафіян Святого Храму, это вас и всех православных христиан, а исполни Господу владарцы свои, повсюду, теперь, у весь час и на веки вечные. Аминь. Пасля літургіі ўсе былі запрошаны на святочную імпрэзу ў грамадскую залю. Парафіяне з задавальненнем паглядзелі дзіцячую батлейку, якую арганізавала Вольга Талатынік. Дарослыя і дзеці весела спявалі калядкі і гулялі вакол ялінкі. Усе дзеці атрымалі падарункі ад святога Мікалая. Змяшаўся за вас, і снегу шмат было ўсю дарогу. Эй, людзі, накарміце аленяў, яны стаміліся. Добра, я Ольгу накармлю. Дзякую. Ой, мех у мяне цяжкі. Дзеткі, хто дапаможа данесці мех? Хто дапаможа? Ой, а то дзед ужо Святы Мікалай старэнькі, вось колькі дапаможнікаў. Для дарослых асаблівым падарункам былі беларускія традыцыйныя напоі. Крупнік, збіцень і крам-бабуля, прыгатаваны спецыяльна для святочнай імпрэзы.